Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sadhâjâ jamaah Ahlus Siyam sè abdhina sanget amolja'aghi, pimpinan masjid, imam masjid, asatidz wal ustadzat sadhâjâ sè ampon sami-sami alèngghi majelis ka'dinto, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sebetulnya dhân kaulâ ngèbâ kètab, ma'lè bicaranya tidak ngawur, tapi dalam rangka kekeluargaan saja, karena dhân kaulâ èpènta du kalè sebetulnya, neng ka'dinto kèng dhân kaulâ ta' sanggup. Agar lebih ngena, manabi opamaèpon bâdâ pertanyaan neng è toro' jhâlân, langsung acungkan tangan saja. Kaulâ ta' mokka' termin. Seandainya bâdâ sè padâpa' bân dhân kaulâ seolah bersinggungan dengan keyakinan bersama, langsung ngacung tangan. Kaulâ lebih baik interaktif, maksudnya ma'lè tidak menimbulkan fitnah. Tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, malar mandhâr ibadah puasa kaulâ bân ajunan katarèma dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb manabi puasa kaulâ bân sampèyan katarèma ka Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aparèng informasi, kalau ibadah kita ètarèma, ibadah puasa panèka, otomatis dhusana kaulâ bân sampèyan nol. Pokok puasana kaulâ bân sampèyan katarèma ka Allah. Sè penting puasa katarèma ka Allah. Rasulullah adhâbu, puasana kaulâ bân sampèyan mon katarèma, dhusa kaulâ bân sampèyan nol. Karenanya, orèng manabi apowasa, puasana katarèma, dâpa' katellasan tangghâl sakalèyan bulân Syawal, disebut dengan Aidil Fitri, kembali ke suci. Padâ bân orèng ghi' buru lahir dâri kangkangnga rèng seppo binè'. Saradhâ sèttong, pokok puasana katarèma. Napa tandhâna puasana kaulâ bân sampèyan katarèma dâ' ka Ghustè Allah? Minimal duwâ'. Marè duwâ' nèka, marè katon, Pa. Dâpa' nèka dâggi', insyaallah kabuka'an. Mandhâr marè duwâ' panèka. Kaulâ memang sengaja mau ngambil turning point duwâ'. Kaulâ bân sampèyan palèman dâri ka'dinto dâggi' ngèbâ lè-ollè. Duwâ' ta' osa nya'-bânnya', tapè kita harus betul-betul paham. Mandhâr-mandhâr kaulâ jhughân sè parappa'na abhânta nèka pahama napa sè èkabhânta kaulâ, karena tidak semua orang sè abhânta nèka paham napa sè èkacarèta. Nomer sèttong, bâdâ orèng ca'èpon Kanjeng Nabi panèka apasa, can abâ'na apasa. Tapè mongghu Ghustè Allah ta' èkoca' apasa. Jangan-jangan kaulâ bân sampèyan teppa' ka nèka, Pak. Naudzubillah. Rasulullah sè adhâbu, "Kam min shaim." Mon è pamadhurâ nèka, "Kam min shaim." Bânnya' lho orèng ngako apasa. Bânnya' orèng ngako apasa. "Wa laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal 'atas." Tapè dâri powasana jârèya ta' ollè pa-napan kecuali ollè lapar bân ollè pelka'. Maka berarti mon pèra' ta' ngakan, lapar, ta' ngènom, pelka', bellun tanto èbitong apasa bân Allah. Dhâddhi powasa mongghu Allah bânnè karna malolo ta' ngakanna, bânnè karna malolo ta' ngènoma. Sabâb dhâbuna Rasulullah bhuru, "Bânnya' orèng ngako apasa kèng pèra' ollè lapar, ollè pelka'." Maka otomatis lapar bân pelka'anna abâ' ta' noduwâghi jhâ' abâ' apasa mongghu Allah. Minimal dhâduwâ' nèka nandhâ'aghi, minimal dhâduwâ' nèka nandhâ'aghi powasana kaulâ bân sampèyan bâdâ katarèmana ka Ghustè Allah. Nomer sèttong, abâ' èparèngè kenceng bân Allah kaangghuy nyèngla dâri kalakowan-kalakowan jhubâ'. Mon èparèngè ngastètè kaangghuy nyèngla dâri kalakowan-kalakowan jhubâ', nèka berarti powasana kaulâ bân sampèyan bâdâ katarèmana ka Allah. Sabâb dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man lam yada' qaulaz zur," Mon bâdâ orèng apowasa, pas abâ'na ternyata ta' bisa nyèngla bhâlâkana dâri abhânta sè bâ'-jubâ'. Abhânta jubâ'na orèng, lècèk, abhânta sè palsu, nèpo, paghighiran, emosiyan, ta' endâ' nyèngla dâri jârèya bhâlâkana, can Rasulullah. "Falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabah." Jârèya tadâ' parlona, dâ' ta' ngakan, ta' ngènom, jâ dâ' parlona. Jârèya ta' niyat sè apasa'a jârèya. Nèka redaksina ghulâ ghi. Jârèya ta' niyat berarti sè apasa'a. Jârèya pèra' niyat ta' ngakan, niyat ta' ngènom. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan apasa, ma' ternyata padâ bhâi kaodi'na bân sabellunna pasa'an. Pèra' ghân ta' ngakan, ta' ngènom, kalakowan jubâ'ân pagghun. Sè biyasa abhânta orèng tidak berusaha ditekan. Sè biyasa lècèk ta' berusaha nyèngla. Sè biyasa paghighiran ta' usaha ètahan kaangghuy ta' ghighir. Mon pagghun ellos padâ bân panèka, nèka tandhâ powasana ghulâ bân sampèyan ta' èkatarèma ka Allah. Sabâb sederhana saja sebetulnya powasaan panèka. Yang harus kita fahami, Pak, kaulâ ta' ghâjâ ghâllu nèka ongghuwân. Seolah-olah bulân powasa panèka jhât èsadhiyâ'aghi bân Ghustè Allah ajhângnga rèng-orèng sè aromasa 11 bulân pon car-kalacèr, sabulân endâ' maso' bengkel. "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sapa-sapa orèng apowasa è bulân Ramadhan karna niyat atoro'a parèntana Allah, bân karna niyat nyo'ona sapora bân ngarep ghânjhârân dâri Allah, maka Allah siap kaangghuy nyapora dhusana kakabbhi. Seolah-olah dhâbuna Kanjeng Nabi nèka nga' nèka, dhâbuna Pangèran katon nga' nèka, "È manossa, bâ'na 11 bulân pacar-kalacèrè, pasal-salè odi'na bâ'na, pabânnya'è dhusana bâ'na 11 bulân, pajhubâ'i kaodi'na bâ'na 11 bulân, kèng sabulân endâ' èpateppa' neng sèttong bengkel nyamana pasa'an, maka berarti bâ'na ghi' endâ' bhâghus." 11 bulân bâ'na car-kalacèr, jhâ' mongging sepeda motor, kèng pèra' èangghuy ajhâlân malolo, Pa'. Ègghir pon ngèr-ngèr, rantai pon lorghâ, rèm èghânjhâ bânnè ambu malajân santa'. Busi pon tè-matèyan, kadhâng mangkat, kadhâng ambuwâ. Èklakson bânnè odi' mala adherrâb, misalla. Starter pon ta' fungsi sakalè. Pasal-salè. Poko' endâ' èpamaso' ka bengkel bân toro' oca' ka kareppa montir bengkel. Bârâs. Dinah bân 11 bulân pacar-kalacèrè. Dinah bân makè lècèk, paghighiran, pabânnya'è dhusana. Poko' bulân pasa endâ' teppa' rèm ka jhubâ'na bân jârèya. Maka ghânjhârânna sè sabulân jârèya cokop kaangghuy notobhi dhusana bâ'na sè 11 bulân. Jhânjhina Rasulullah. Mèlana mandhâ'ân èmanna orèng èpadâpa' ka bulân Ramadhan, kèng abâ'na nya'-nyèya'aghi bulân pasa, mandhâ'ân èmanna. Sampè' Malaèkat Jibril bâdâ dhâbuna sanèka, "Wailun." Calaka', Rasulullah. Calaka'. Palang nèka, Rasulullah. Orèng maso' ka bulân Ramadhan, takèr dâpa' ka tellasan, ghi' bâdâ karèna dhusa sè ta' èsapora, ghânèka berarti tandhâna ommaddhâ ajunan sè è bâgiyân naraka. Sabâb powasaan panèka memang terakhir, Pa'. Titik darah penghabisan. Mon neng è bulân powasa ta' bisa dhâddhi rèng bhendher, è di luarna powasaan sangat tidak bisa. Mon neng è pasa'an ta' bisa dhâddhi rèng bhendher, è di luarna pasa'an cè' ta' bisana. Nah, sè penting nèka ghâllu. Sabâ' ka parasaan, ra-kèra kaulâ bân sampèyan bâdâ ngerrem, mah, napa enten? Mon katon ri'-bâri' molana dhâ-padhâ bhâi, pèra' ta' ngakan, ta' ngènom, sè aghigir-aghigir, sè mokolan paghun mokolan, alamat ollè lapar bân pelka' pèra'. Nèka pèra' urusan lèsan, Pa'. Bellum ongghuna nga' nèka. "Sumu tasihhu, apasa bâ'na ma'lè sehat," can Rasulullah. Tapè nyatana orèng bilâ maso' powasaan, panyakèt dâteng kakabbhi. Coba pèkkèr. Bilâ dâpa' ka pasa'an, asam urat komat, kolesterol naè', dârâ tèngghi, Trigliserida naè'. Padahal harusnya orèng apowasa mon teppa' sehat. Tatengngerra powasa sè teppa', bânnè powasa sè èkatarèma. Tatengngerra pokok teppa' bhâi powasana, otomatis sehat kèbâna ka bhâdhân. Anapa polana? Coba sanèka-sanèka. Ma' tèngghiyâ dârâna orèng apasa, Pa'. Ma' tèngghiyâ dârâna orèng apasa. Can Rasulullah, bâ'na mon apasa teppa', mon apasa teppa', mon bâdâ orèng aghânggu ka bâ'na. Mon bâdâ orèng aghânggu ka bâ'na, ngajhâk atokar, ngajhâk emosi ka bâ'na, kul. Dhuli kabâlâ, minimal ka abâ'na dhibi', "Inni shaim." Ana' misal nyè-nganyè, binè misal ngajhâk emosi bâ'na atokara, kul, kabâlâ ka abâ'na dhuli, "Inni shaim." Pasa'an, apasa. Ayo tunjukkan bahwa bâ'na rè ghi' kennèng beccè', nèng è pasa'an lekkenna rèm. Burung, Pa', sè ongghâ nèka. Cooling down. Can rèng Dermestagi. Dhâddhi, ya Allah, minimal, la 11 bulân bâ'na la emosian. Sabulân. Ma' lè ètemmo jhâ' bâ'na rè ghi' bisa dhâddhi orèng teppa'. Sabulân pèra'. Adâ'. Conto polè. Kaulâ bân sampèyan nèka kan apasa lakar ta' pèra' ngallè jadwal makan. Sè biyasana ngakan pokol 7, èresèt ka pokol 4. Sè biyasana ngakan sèyang marè dhuhur, èpanyorot ka marè maghrib. Abi'in, bânnya'an pasa'an, Pa'. Orèng powasa mon jhâ' teppa' harusnya bâlânjhâna lebbi sakonè' èbhândhing bân sabellunna pasa'an. Nèka powasa teppa' nèka. Karena tidak merubah menu, malah akan semakin menu sehat. Orèng apasa nèka kan sebetulnya nahan napso, Pa'. Tamaso' napsona tabu'. Jhâ' rèng jhât pas èkangen-kangen, enga' ka pattola molaè marè dhuhur. Mon ta' ghellâ' tatemmo bân, padahal jhât ghânèka justru sè èpakon tahan parappa'na pasa'an. Coba pèkkèr, bâlânjhâna orèng apasa nèka lebbi minim, anapa sajân membengkak? Nèka tandhâ nèka. Kaulâ parèng onèng ka nè'-binè'. Mi', sabulân powasa menunya menu sehat. Apapun sè èkaterrowè napso, panyèng la. Kaulâ bân sampèyan enten èghâbây dhâsar mon napso, pong-pong pasa'an. Justru pong-pong pasa'an, Pa'. Dari kemarin kita melantor napso, pong-pong pasa'an. Ayo, kendalikan nafsunya. Nèka lho, kadang orang yang tidak paham tentang makna puasa. Ca'èpon jhât sunnah korma ka'dinto. Èngghi korma Rasulullah kèng korma malolo, Pa'. Kaulâ bân sampèyan nèka biyasa tadâ' korma, èpadâteng korma mon powasa'an. Kèng korma ghi kèng ghâllu. Bânnè ambughân korma. Bâdâ terrosanna ghânèka sè masalsal. Marè korma, cao kadhâng comba'an ghi. Nis-manis nèka. Marè ngènom nis-manis, nasè'. Marè nasè', ghi' kolek kadhâng. Marè kolek, kerupuk. Marè kerupuk, Ji Samsu ghi' dhu lèncèr èpatadâ'. Rowa, bilâ pon, "Shalatu wassalamu alaik," para' Isya. Aghigghir kadhâng, ma' cè' kabhuruna Isya. Bânnè rèng masjiddhâ sè kabhuru, Ji Samsuna akakan. Rowa kadhâng. Kaulâ parèng onèng ka nè'-binè' nèka, "Mi', semmowa menu sè madâtengnga ka manyakèt, makè nyaman ka salèra." Harap minggir. Iya, jangan merubah menu, Pak. Kèng ta' bisa, tan. Ta' bisa, tan. Kaulâ ghonjhângan ka mapi menunya berubah. Kaulâ hampir 1 bulan full neng abhuka'an neng è lowar kaulâ. Dhâddhi, Pak, satu, minta tolong kita jaga sikap selama bulan puasa, minimal untuk menunjukkan bahwa kita masih bisa diperbaiki. Mon pon sabulân puasa panèka ternyata kaulâ bân sampèyan ta' bisa dhâddhi orèng bhâghus, nah, nèka pon ta' bisa maso' bengkel polè, Pak. Usaha karoseri nèka pon. Artèna kodhu pabâli ka pabrikka polè nèka pon. Ta' bisa, ten pon. Nèka bengkel terakhir nèka bulân puasa nèka, Pak. Èngghi, ghi' torè pon. Sè ca'na ghulâ. Mari kita tidak hanya menjaga nèka. Mon pon bâdâ orèng, idza qatalahu, mon bâdâ orèng sè ngajhâk atokar, dhuli kabâlâ, "Eh, pasa'an." Bânnè orèng èkabâlâ, bânnè abâ' abâlâ ka orèng, Pak, bukan. Ngaghâ' bâdâ orèng atokar, apasa kok, Kè'? Mon ta' apasa. Misal, nèka contoh yang salah sebetulnya. Atokar bân binè, wah, ngoca' bubuk dâdâ, Pak. Apasa kok, Kèng, Lè'? Jhâ' sakèng ta' apasa. Bân kan tao jhâ' kok sapa. Ini harap ditinggalkan. Nèka bulan pasa panèka. Tapè kadhâng, Pak, nyo'on sapora. Nèka sè neggu' mik nèka kadhâng ghâmpang makalowar pèra'. Ghi, bilâ dâpa' ka kenyataannya, justru sè neggu' mik nèka kadhâng sè tokang halo-halo nèka. Beberapa tahun yang silam, anak pertama ghulâ ghi' baru kelas 1 SD, jadi dia nggak puasa. Abit, kaulâ neng, napa nyamana, mateppa' korong, korongnga mano', nyander sè ana'. "Mano' napa ghânèka, Bâ?" "Mano' das." "Larang ghi, Bâ?" "Iyâ, bâdâ sè larang, bâdâ sè modâ." Marè dhuhur nèka, pasa'an. "È kamma ngobângè, Bâ?" "È montorna." "Kamma montorna?" "È bârâ', è din Parancak." "È dimma, è kamma Parancak, Bâ?" "Dinah ta' osa jhâng-lanjhângan, ta' kèra tao kèya, jâ." "È dimma?" "Bâ, neng è pasar tadâ', Bâ." "Bâdâ, kèng ta' patè bhâghus, Cong, nèka, Bâ." "Pas tadâ' sè bhâghus sakalè?" "Tadâ'." "Tadâ' sè larang sakalè?" "Wah, pon bhusen kaulâ, pon, sè ajâwâb ghi." Èkala' tamanjhâna mano' èpasemma'. Bân mon atanya polè, dhulângè rèya marèna. Lakar ta' emosi, Pak. Kaulâ ta' emosi lakar. Kèng sè ajâwâb lesso, pon. Bâ, iyâ bâ'na nyaman. Es krim marè ghellâ' la. Susu marè bâ'na. Minta mie marè ghâbâyaghi mie, Bu. Arè bâbâ molaè ghu-lagghu, ta' ngènom sakalè, Cong. Sè ana' ka dâlem, tapè kaulâ yakin dengan perasaan kecewa, Pak. Rè-marèna ghânèka. Kaulâ betul-betul mengadu ka Ghustè Allah, "Ya Rabb, sapora'aghi, Ghustè. Hodri nèka pèra' onèng sè abhânta neng è adâ'na mik ternyata. Sè sèyom tanangnga bân orèng, sè takerjonjhâng ka jhâuna nèka ternyata ta' bisa ngamallaghi èlmona neng è bâbâtorra bâlâkana." Ya, memang kita harus akui, Pak. Kiai nèka tidak ada jaminan benar. Mèla sampèyan jhâ' atoro' kiai, atoro' nabi. Bâh, kiai nèka pèra' madâpa' dhâbuna Nabi. Mon bâdâ kiai motos hokom di luarna ketentuan syariat, ta' osa toro'. Dinah makè asèl sorbhâna dâpa' lalèma', ta' osa toro'. Ta' osa. Kiai pasèra saos, tidak ada jaminan benar. Tidak ada. Kaulâ serrèng memang aparèng onèng dhika dhuli. Kaulâ pas mèkkèr, padahal kodhuna sè èpasibu' ana' cè' rèng seppona. Nah, dâpa' bhâsa nèka. Mon sampèyan èparèpot ana', Pak, sokkorè. Karna memang orèng sè kodhuna èparèpot bân ana', eppa'na. Ma' bâdâ eppa' ta' endâ' èkarèpot ana', anèka berarti bânnè eppa' nèka. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan andi' binè, ma' ngesellin, ma' bikin jengkel, sokkorè, Pak. Sabâb kodhuna yang selalu dibikin jengkel oleh istrinya, cè' lakèna. Ètèmbhâng dhâggi' dit-ngalandit ka lakèna orèng. Bâh, jelas, Pak. Kaulâ ka binè, kaulâ ka ana' ngoca', "Mi'," ka ana' kaulâ ngoca', "Engko' makè dâteng pokol 6.30 malem. Palessowè sakalè ko', kèng bâ'na bâdâ parlo, parlona ka engko', jâgâi. Sabâb sè berhak untuk èpalesso binè bân ana' jhât lakèna bân eppa'na." Mari kita merasa terhormat gara-gara èparèpot ana', Pak. Mari kita merasa terhormat èparèpot binè. Sabâb mon ghi' èparèpot ana', èparèpot binè, maka berarti kaulâ bân sampèyan ghi' amanfaat ka binè, ghi' amanfaat ka ana'. Konsep khairun nas anfa'uhum linnas. Palèng bhâghussa manossa sè palèng bânnya' amanfaat ka orèng laèn. Orèng sè amanfaat nèka, Pak, berarti dimanfaatkan oleh orang lain. Ghi' kènè' sakonè'. Orèng sè bermanfaat nèka berarti jhât dimanfaatkan oleh orang lain. tanpa mengharap manfaat dari orang lain. Dhâddhi ta' osa andi' parasaan, "Ah, ma' engko' katonèka man-nyaman." Berarti ghi' amanfaat ka orèng. Sabâb orèng sè amanfaat, jhât èkamanfaat bân orèng laèn. Kaulâ bân sampèyan lendhâ, misalla, dermawan, ma' èkaman-nyaman, èpènta kabbhi, anèka berarti kaulâ bân sampèyan jhât amanfaat. Sabâb orèng amanfaat nèka berarti abâ' untuk orang. Bânnè orang untuk abâ'. Konsepnya begitu. Anèka kaulâ mon ta' ngèbâ kètab, tolos lèng-ngalèlèng ongghu, Pak. Oke, kita kembali ke puasaan. Sè pertama, moga-moga kaulâ bân sampèyan bisa nyèngla dâri kalakowan-kalakowan jhubâ' selama bulan puasa Ramadan. Salebbina dâri bulan puasa Ramadan, ghi' torè berusaha, ya, kèng minimal neng bulan puasa, Pak. Kaulâ bân sampèyan panèka. Lha, nèka. Nèka jhâ' sakèng ta' bulan puasa nèka, ta' kèra kalowar kaadâ' nasè' padâ bân nèka. Wah, jelas, nah. Sanèka, enten kaulâ bânnè nyala'aghi, enten. Palèng tama' ka tèngka, Pak. Palèng tama' ka tèngka orèng Madhurâ. Palèng tama' ka tèngka orèng Madhurâ. Mon ta' èyatorè, ngèrèng-ngèrèng èyatorè, ta' èghu'-tegghu'. Tapè mon bânnè pasa'an, mon powasa'an, pakonjhângan sampèyan èbhukaè neng tuan rumah, ta' osa atorè ten, ghân dâpa' ècèthok, èbâghi, bâghi, bâghi. Bilâ pon adzan, tatak-tak, deng, ta' osa ngantos, èyatorè, ta' osa, èyompa' kabbhi. Ndak ada. Nèka dâri sakèng napsona kaulâ bân sampèyan. Kèng mon terro sehat, Kaulâ sampè' dengar ceramahna Syekh Ali Jum'ah, Mufti Mesir. Ya, ketemu neng Kairo. Lakar bâdâ dhâbuna sanèka. "Tan-tarètan, sampèyan mon terro sehat ta' apasa. Mon terro teppa' apasana sampèyan, pasakonè' bhukana, pabânnya'an saorra." Pasakonè' abhuka, pabânnya'an saorra. Sabâb rèng abhuka nèka, Pak, makè ta' ngèssè'è bânnya' bensin, tadâ' masalah, sabâb markèrra nèka. Orèng abhuka nèka menjelang tidur, tèdungnga pèra', Pak, ta' bhuto nya'-bânnya' bensin, ten. Sè kodhuna èpabânnya' saor. Orèng asaor ngadhebbhâna lako. Itu satu. Kemudian sè nomer dua, orèng mon makan sahur biyasana bânnè karna napso, tapè karna kabhutowan. Ongghuna ta' kenceng, ten. Kèng sadar bahwa abâ' bhuto nutrisi, lagghuna alakowa, saèngghâna ngakan. Bân biyasana ta' bânnya', anapa polana? Napsona ta' noro'. Kèng mon bhuka'an, Pak, makè pon ècengkettha bârâmma bhâi, lèbât pastè dâri okoran. Anapa polana? Napsona noro'. Karna nyamarè berusaha. Mon bhuka'an, kaulâ ngakanaghi, dhâggi' pas èyabâsaghi bân sampèyan. Iyâ rowa, ghi' buru marè acaramah, can soro jhâ' nya'-bânnya', tapè bânnya' kèya pangakanna mèsen. Anèka kaulâ madâpa' pola ajunan bisa ngalakonè. Makè kaulâ ta' bisa, ghi. Kèng ta' bisa, ten, Pak. Malarat. Ca'èpon lebbi bhâghus bhukana èpangadâ'. Èngghi, karna tadâ' parlona èperot-nyorot bhuka'an nèka. Adâ' parlona, Pak. Rasulullah ca'èpon berhenti sebelum kenyang. Adâ', sarèyaghi hadis, sè penting ètemmo jhâ' hadis sahih. Patemmo sampèyan. Ko santrè, ko kèyaè, ko habaib, syekh. Kaulâ mènta tolong, sarèyaghi hadis sè adhâbu Rasulullah makan berhenti sebelum kenyang. Mon hadis sahih, kaulâ terro onènga. Ghânèka hadis, hadis palsu. Sè la sanèka neng è kumpulan hadis palsu, tadâ' hadis ghânèka. Kaulâ ta' onèng jhâ' tatemmo nèka emma ghânèka. Rasulullah berhenti sebelum kenyang. Mon dhâbu sanèka bâdâ ongghu. Nèka redaksina ghulâ, ghi, redaksina ghulâ. Tabu'un bâ'en sapartellon èssèna dhâ'ârân. Can Kanjeng Nabi, sapartellon èssèna aèng. Sapartellon èssè'è udara. Andi' ma'na, jhâ' anyabâ'ân malè ta' tapegghâ jhâ' anyabâ'â. Rasulullah panèka manabi adhâ'âr mon jhât cokop untuk kenyang, kenyang, Pak. Kèng kenyang versi Rasulullah bân kenyang versi kaulâ bân sampèyan ta' padâ, tan. Rasulullah panèka sè èkamaksod kennyang, angghân nyaman ka bhâdhân, ambu. Dhâddhi mon lapar Rasulullah, pas adhâ'âr, rè' marèna adhâ'âr, nambâi sehat. Berarti sip kennyangnga nèka. Kaulâ bân sampèyan kan enten, lapar, èkèbâ ngakan, olo', wah, wah. Èngghi nè, karena versi kennyangnga kaulâ bân sampèyan berbeda bân versi kennyangnga Rasulullah. Sè èkamaksod kennyang bân kaulâ bân sampèyan possa'. Padahal Rasulullah nèka ghân nyaman ghâressana ka abâ', ghân sehat, ornyat, berhenti. Berarti kapasitas lambung sudah tercukupi. Sanèka ghâ, kaulâ bân sampèyan kan jhâ' rèng jhâ' ta' èghâressa kennyang ongghu, Pak. Ètemmo rè'-marè'na ta' nèng jâgâ, Pak. Wuh, anèka polè. "Akhsya ma khasyitu ala ummati," engko' sè palèng èkabâtèrè mon sèngko' tang ommat lagghuna sè dumalem. Engko' kabâtèr ko' lagghuna sè dumalem tang ommat kibarul batni, bât-talèbât ngakan. Padahal tojjhuna ngakan sehat, Pak. Kaulâ bân sampèyan ta' osa ngoca', "Napa tojjhuna ngakan?" Kennyang, sala. Tojjhuna ngakan sehat. Karenanya sampèyan manabi adhâ'âr, lu ternyata ta' ngèbâ sehat, ngèbâ olo', sala berarti bâdhâ'âr. Ngèbâ panyakèt. Rèng mangkèn panèka lakar ngakan memenuhi hasrat nafsu, Pak. Contoh, ka'emma lebbi masehat pacè bân pao ngodâ. Jhâu lebbi sehat pacè. Kèng ka'emma lebbi ghârus pao ngodâ bân pacè mangkèn. Kala ka pao ngodâ, Pak. Na'-kana' ngodâ mangkèn ta' endâ' ro jâgâna pacè, tan. Onèng ka pacè, ka'anto pacè jhughân nyaman. Kodhu' ghuru. Mon rèng kona, kan jhât pacè, Pak. Dhigâl ma' ghi' buru ghâgghâr, nolong neng lorong, ètemmo jhâ' nèka tamba, èkombi, èpos-pos toro' jhâlân. Karna yakin ngèbâ sehat. Mon èlongnga padâ bâu ka pacè, Pak. Kèng rèng konana bâng sehat. Rèng mangkèn adhâ'âr nèka bukan dalam rangka sehat, tapè memenuhi selera bân napso. Saèngghâna 40 taon, règhu mangkèn. 40 taon, kolesterol pon ongghâ toron, padâ bân salebbâr ka attas ka bâbâ. Anapa polana? Makannya bukan versi sehat, tapi memenuhi hasrat bân napsona abâ'. Rasulullah sè adhâbu, "Akhsya ma khasyitu ala ummati kibarul batni." Sè palèng èkatako'è mon ko' lagghuna sè dumalem tang ommat rè, ta' kellar nahan napsona tabu'en, yâ Rasulullah. Mon napsona tabu' bâlâkana pon ta' bisa ètahan, napa polè napso sè dibâbâna tabu', Pak? Aberrâ'ân polè ghânèka. Pon, sèttong. Nomor dua, para' tadâ'. Nomor dua, kaulâ tidak mungkin berhenti pokol 5.30, tidak mungkin. Ta' cokop nèka, pon èsiapaghi neng luar. Di parembhâghân neng luar sabi polè dhâggi'ân. Sè nomor dua, ciri-cirina powasana sèttong orèng bâdâ kaangghebbhâ, bâdâ katarèmana ka Ghustè Allah. Nilai ibadahnya naik. Nilai ibadahna abâ' atamba lebbi bhâghus èbhândhing bân sabellunna pasa'an. Makè ollèna terpaksa. Tapè kan berarti ta' ikhlas, Pak. Ca'na pasèra. Orèng kadhâng ta' onèng ka bhidhâna ikhlas bân ridha. Ikhlas nèka bhidhâ bân ridha, Pak. Ridha nèka lega dâdâ, narèma. Tidak ada paksaan dan tidak terpaksa, ghânèka nyamana ridha. Ikhlas beda lagi. Sè èkoca' ridha nèka enga' nèka. Ya, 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 ya. Engko' ajhuwâlâ HP ka bâ'na. Bârâmpa jâ? 100.000. Goh, HP bâ' jhubâ' 100.000. 50 ra. Wella ra, ma' pas 50 kèna. 75. Iyâ la, 75. La, ridha? Ridha. Teppa'. Tadâ' ikhlas ta' ikhlas? Ikhlas bâ'na. Adâ' hubunganna bân ikhlas, Pak. Jual beli nèka tadâ' hubunganna bân ikhlas. Innamal bai' an taradin. Bai' an taradin. Jual beli pokok padâ ridha, tidak ada saling keterpaksaan. Jadi, enga' nèka ghuru maksud. Sè èkoca' ikhlas panèka, Pak, kaulâ bân sampèyan melakukan sesuatu ngarep dâri Allah. Mon ghi' bâdâ sè èarep dâri Allah, nèka berarti ghi' ikhlas. Contoh, ghu-lagghu sampèyan ka tamoyan. "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum," acolcol. "Waalaikumsalam." "Bâh, ma' bâ'na, Lè'?" "Iyâ, Mas." "Huh, nyo'on sapora, mon ta' kèng bâ'na sè nolong ko', sè tèpas sapa polè, Mas?" Empèyan pas ngretek è lem dâdâna. Ngènjhâm pèssè rè laèn. Mon dâri bhâsana ngènjhâm pèssè rè laèn. Padahal sabbhânna aotang, pon, 1,5 juta, ghi' akarè 500. Nèka ngènjhâma polè, jâ. Apa bâ'na ma' suka susu, Lè'? Bâdâ apa, wa? Puh, mon ta' kèng bâ'na, Mas, sè nolong engko' sapa? Apa bâ'na? Iyâ rèya, wa, SPP-na tang ana', ro. Iyâ mon polana ponakanna bâ'na, ra. Sè bilâ ngènjhâm pèssè, pas buru ponakan, makè rèng jhâu. Iyâ, ko. Bârâmpa bhutona bâ'na? Puh, iyâ mon ka engko' cè' rajâna rè, Mak. Mon ka bâ'na, puh, jhâ' bâ'na orèng palèng soghi neng è dinna'. Adâ' artèna ka bâ'na, dâ'. 3 juta pèra', Mak. Pas sampèyan ka dâlem, marè maso' ka dâlem, sampèyan abâlâ ka Allah, Pak. Mon ngabâssaghina mèrèngnga songko'na, Ghustè, billahi cermet. Misal, sampèyan abhânta bân Allah. Mon enga' jhâ' 500 ghi' ta' nyerra, wallahi peggel kaulâ. Kaulâ ta' aberri'â, tan. Rangas ka dâdâ, Ghustè. 500 ghi' ta' nyerra, mangkèn nambâ plafon 3 juta. Kèng sampèyan pas ngoca', "Ya Rabb, kaulâ bânnè kèng polana orèng nèka, Ghustè. Kaulâ bânnè polana nèka, kaulâ. Kaulâ panèka aparèng ènjhâman kèng karna ajunan, sabâb kaulâ yakin manabi maghâmpang urusanna orèng bhâkal èpaghâmpang jhughân urusanna bân ajunan." Makè dâdâna ngalkal, makè dâdâna ta' ridha, aberri' ghânèka nyamana ikhlas, karna ghi' ngarep paparèng dâri Allah. Nyangkè, Pak. Dhâddhi ikhlas begitu. Kadhâng orèng abhânta ikhlas nèka moto-motoro jhâlân, Pak. Bâdâ orèng nyombhâng ka masjid, "Agghu, sapa kana' ma' nyombhâng semmèn ghâllu du pickup, Pak?" Misalla. "Oh iyâ, lemman, roh. Engko' enjâ', ko' mon ta' kèng ikhlas. Jhâ' ikhlas nyombhângnga ko'. Bânnè ta' ikhlas, Pak. Cerrè' orèng nga' rowa jhâ'." Ikhlas nèka moto-motoro jhâlân. Orèng sè ngajhi nahu onèng, ikhlas nèka proses. Akhlasa yukhlisu ikhlasan, berusaha memurnikan. Neng è dâdâ kapèkkèran, jhât, mè' bâdâ kabhutowan ini, mè' bâdâ kabhutowan itu, mè' bâdâ ini, mè' bâdâ itu. Orèng sè cerrè', ghuru, Pak, ongghuna, bânnè kèng karna niyat cerrè', tadâ' orèng aniyat cerrè', adâ'. Orèng sè cerrè', ghuru, kabâtèr mè' bâdâ kabhutowan. Ko' ngènjhâm pèssè nèka bârâmpa? 150. Bâdâ ongghuna ko' kèng mè' bâdâ kabhutowan. Ghi' nga' ghânèka rèng cerrè', jhât, Pak. Adâ' orèng niyat cerrè', kabâtèr mè' bâdâ kabhutowan. Padahal ta' ètemmo jhâ' bâdâ kabhutowan, jhât, ta'. Dhâddhi ikhlas nèka nyombhâng ghâllu sampèyan ka masjid, sabâ' obângnga ka masjid. Mon bâdâ orèng abhânta, pas dhuli cengket, "Sapa kana' nyombhâng?" Neng-enneng pas. Sajân èkacarèta, sajân tadâ' tang ghânjhârân. Rèdina pas. Tapè kan rè'-marèna nyombhâng bangga, Pak. Dhuli pakabâbâ. Mon pèra' jembhâr karna gara-gara nyombhâng, ghânèka biyasa. Kèng mon takerrè kacarèta ka orèng, ghânèka nyamana ta' ikhlas, terros èkorangè, èkorangè. Dhâddhi, tan-tarètan sè samè molja, nomer duwâ' sè kodhu èkaollè bân kaulâ bân sampèyan neng è bulân powasa, nilai ibadah tambâi sakonè'. Ghi' ta' osa nya'-bânnya', tambâi sakonè' kaangghuy noduwâghi jhâ' kaulâ bân sampèyan nyo'ona sapora ongghu ka Ghustè Allah. Sè biyasa ta' ngajhi, torè ngajhi. Dina makè nè' sakonè', Pak. Kèng sabellunna ngajhi, kènga'è ghâllu. Andi' napa enten Qur'an, Pak? Mon ta' andi' Qur'an, jhâ' luna bânca sè ngajhi, yâ. Kènga'è ghâllu, andi' napa enten Qur'an, nga' nèka. Èngghi abhânta ngatammaghi, ngatammaghi, rus-urus ta' andi' Qur'an. Mon pon bâdâ Qur'anna, yakin jhâ' bâdâ, kènga'è. Bâdâ è ka'emma pon. Sènga' pon, sènga' pon ta' ètengghu sakalè, ghi. Sènga' sang-nyangsang nèng è ka'emma nèka pon. Ghi, kèng, lha Qur'an nèka kandel, Pak, biyasana Qur'an nèka. Nga' nèka pon, nèka Qur'an nèka. Mon pès-tèpès ghâllu, nè'-kènè' ghuru, sè kènè' pès-tèpès, atolès almarhum nèng lowar, bânnè, ollèna Nyai Bur, wah. Aro Yasin malolo. Qur'an nèka full. Tèngghâl pon, bâca, ca'-oca'an ghânèka sakonè'. Pong-pong dalam rangka nuzulul Qur'an. Iqra'ul Qur'an, bâca Qur'an jârèya, can Rasulullah. "Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Orèng mon lebur maca Qur'an, dhâggi' Qur'an nèng è arè kiyamat dâteng. Èsarè orèng sè lebur ngajhi Qur'an. Mon ta' ghâlâ dâpa' ka labângnga sowarghâ, ta' èocol bân Qur'an, Pa'. Mon ta' ghâlâ dâpa' ka labângnga sowarghâ, ta' èocol bân Qur'an. Kèng mon ta' kèng orèng ètakdir salamet, ta' kèra kenceng ngajhi Qur'an. "Kullun muyassarun lima khuliqa lah." Orèng sè jhât ètakdir salamet bân Allah, èparèngè kenceng alako sè nojjhu ka sowarghâ. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon pon èparèngè kenceng, terketuk hati kaangghuy ngajhi Qur'an, anèka berarti kaulâ bân sampèyan kèng jhât memang diarahkan untuk salamet bân Ghustè Allah. Dibuktèyaghi, ta' osa target. Engko' ta' patè ngajhiyân, jhâ'. Kèng bilâ kadhung ngajhi, Yasin pas 40 tom, misalla. Anèka drep-ngedrebbhân nyamana. Drep-ngedrebbhân nyamana. Ta' osa, tan, tinggal ngajhi toraè. Engko' mon ta' marè sajuz ta' ambu, empon. Ta' mon pancas, mon ta' pancas. Pèra' wal, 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 pèra'. Alif lam mim, dzalika, dza, dza. Ta' kèra lè sajuz nèka, ta'. Tinggal pon marè, toraè, dhâggi' terrossaghi polè. Pokok bâdâ, Pa'. Pokok bâdâ. Mon pon bâdâ Qur'anna è dhâlem saarè samalem, kaodi'na kaulâ bân sampèyan. Sabbhân arèna ta' toman nyèngla dhâri Qur'an, anèka kaulâ bân sampèyan kèng jhât èsatèmpella sowarghâ ongghu bân Ghustè Allah. Mon ta' kèng orèng sè jhât, sè ta' biyasa awirid, kèbâ awirid. Tasbih sè pon pegghâ'-pegghâ', to'or polè. Pong-pong pas. Mon bâdâ orèng, lè, sètan nèka kadhâng dâteng jâ-bâjâ mangkèn, Pa'. Pona niyat, pon. "Buh, yâ mon dâ' iyâ ko' ngajhi, yâ ko', Fi." Dâteng sètan, yâ. "Buh, jhâ' bân jhât molaè, ta' toman negghuwân Qur'an," can sètan. Nah, bânta nèng pèkkèran. Bârâmma bân pas èpas ngajhi Qur'an? Mon ètanya'aghi ana'na bân, "Apa, Pa', ma' ngajhi?" Nyaotta apa bân dhâggi'? Sètan nèka lakar jhât. Mèlana can Rasulullah, sètan rè mengalir majrad dam. Onèng ka kabâdâ'ânna kaulâ bân sampèyan, Pa'. Mon pas tatangghâna bân atanya, "Iyâ, noro' pangajiyân sakalèyan la ngajhi ongghu," can misalla. Ghânèka sètan ghânèka, Pa'. Asli sètan ghânèka. Lha, sènga' lho. Tapè jhât memang kodhu, minimal kodhu berani kaulâ bân sampèyan. Nah, terakhir, kaulâ abhânta'a berkenaan dengan Lailatul Qadar nèka harus dijelaskan. Lailatul Qadar nèka ta' osa sarè, Pa'. Lailatul Qadar nèka tidak berwujud sebuah benda. Pemahamanna sabâgiyân orèng, Lailatul Qadar nèka toron dhâri attas langngè', padâ bân lampu cè' tèra'an, kennèng sarghep bâdhi kapèng. Lailatul Qadar nèka bâkto. Lailatul Qadar nèka bâkto, padâ bân mangkèn nèka. Maghrib. Maghrib nèka bânnè nyamana bhâjâng, nyamana bâkto. Napa maghrib? Compet arè. Subuh. Subuh ghâruwa bânnè nyamana solat. Subuh ghâruwa nyamana bâkto. Duha. Duha nèka bânnè nyamana solat. Duha nèka nyamana bâkto. Bân-abân lagghu. Dhâddhi sampèyan makè ta' niyat asolat duha, mon asolat è bân-abân lagghu, otomatis tamaso' ka solat duha. Nga' nèka ghâruwa maksodda. Sè penting memenuhi kriteria bân standar solat duha. Lha, Lailatul Qadar nèka bisa jadi kaulâ bân sampèyan ta' sadar jhâ' ollè Lailatul Qadar. Bisa jadi, Pa'. Sabâb Lailatul Qadar nèka sèttong malem sè neng è malem panèka Ghustè Allah aparèng sadhâjâna rahmat bân kasih sayang ka kaulâ bân sampèyan. Mon neng è malem panèka kaulâ bân sampèyan ngalakonè sèttong parkara sè dhâddhi sennengnga Allah, maka ibâdâna kaulâ bân sampèyan panèka èbitong padâ bân èlipat ganda'aghi 1000 bulân. Bisa jadi orèng sè ngollè Lailatul Qadar ta' sadar. Dhâddhi jhâ' ghâbây alasan, "Dâ'emma kana', nyarè qadar mè' tatemmo." Ta' osa. Padâ bân sampèyan nyarè maghrib, "Dâ'emma kana', nyarè maghrib." Ta' osa, ta' osa sarè, ta' kèra tatemmo bân maghrib. Dhâggi' sampèyan ajhâlân toro' lorong pas nangalè long-mantellong, ghi. Nyonar-nyonar, orem polè. Nyonar-nyonar, orem. Jhâ' kor sarghep, Pa'. Mè' teppa' ka rèng ko'-roko'an lem-malem nèka. Lailatul Qadar bânnè nga' ghânèka. Tèghâl pon, ta' osa kèr-pèkkèrè. Kèng ca'èpon Kanjeng Nabi, "Idza dakhalal asyrul awakhir," bilâ la maso' malem tangghâl 21, ahyal lailah, Rasulullah jhât atangè lem-malem pas. Dhâddhi mon terro ngambâ Lailatul Qadar sampèyan malem 21 ka bingkèng. Jhâ' lè-pèlèyan tangghâl 23, saghâmè' 27, ko 29, ta' osa. Pokok malem 21 ka bingkèng, pasiyap pas. Tageppok ta' tageppok, mon 21 ka bingkèng sampèyan ibâdâ ka Allah, tatemmo bân Lailatul Qadar. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan ngaollè Lailatul Qadar panèka. Saka'dinto, para rabu sè sami molja, berarti tadâ' pertanyaan nèka. Jhâ' molaè ghellâ' tadâ' sè ngajhung apa? Jhâ' bâbâna ampon. Mèpèt nèka bâktona. Mèpèt. Bânnya' ra-kèra pertanyaanna. Lanjhâng. Mon bisa, èpamarè 2 mennit. Napa pertanyaanna? Bâdâ? Enten, ampon, tèghâl karembhâk marèna ghi, karembhâk marèna. Saka'dinto, hadanallahu ila subulis salam. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.